Анас ибн Малик дийцина, радияллаху Ӏанху, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «Ша АллахӀа стигала хьалаваьккхинчу хенахь цхьа нах гира шена, цхьана нахана уллехула тӀехвелира ша, لهم أظفار من نحاس يخمشون بها وجوههم وصدورهم. لهم أظفار من نحاس», цӀастанах йина яккхий маӀарш йолуш, «يخمشون بها وجوههم وصدورهم», оцу маӀаршца шайн яххьаш, шайн накхош цеста а тоьхуш, царна тӀера схьа а дохуш, жижигаш дууш нах гира шена. «فقلت», ша элира: «من هؤلاء يا جبريل؟» И нах хӀун нах бу, муьлш бу и нах аьлла хаьттира ша Жабраил-малике. «قال عليه السلام», цо элира шега: «هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس». Нахана гӀийбаташ дарца нехан жижигаш дууш хилла болу нах бу уьш, «ويقعون في أعراضهم», церан сий бехдеш, церан сийна тӀекхийдаш хилла болу.